saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ tũmbanĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũlei kũtũla mũtĩ silikalĩ kwĩtha na ũleelu kwĩkĩa mbĩnĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe syĩimavithũkĩa mbũmbanonĩ. Ngavana Wavinya Ndeti kwenda ũthasyo wa kĩdemokrasia wĩthĩwe na kũtwaĩĩsya ũteti wĩna mũuo. Atongoi kũendeea kũtetea kĩvĩla kya Kindiki kĩla kĩũmelelw'a mata nĩ ODM maiweta mayĩtĩkĩla kyoswe nũngĩ. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, mũaanĩko kũendeea kyamanĩ kya ODM, Linda Mwananchi na Linda Ground metwaĩĩsya mbũmbano kĩvathũkany'o. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona ala mate eanĩe nĩ kyama kya ODM ungu wa Oburu Oginga maĩle kwĩvetanga na kũseũvya kyama kyoo? Nũkwona ala mate eanĩe nĩ kyama kya ODM ungu wa Oburu Oginga ta maĩle kwĩvetanga na kũseũvya kyama kyoo? Wĩtũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23995. Nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩthĩwa na ũleelu wa kwĩkĩa mbĩnĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe syĩimavithũkĩa kavindanĩ kala matambũkĩte isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũkomana na ene nthĩ kana makanisanĩ. Maineena mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA Embakasi ya umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ Nairobi, atongoi aa nĩmaweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya nĩkanengete ene nthĩ mwanya wa kũmbana na kũkomana kwa nzĩa ya mũuo. Kavindanĩ kau, maimũtũla mũtĩ Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kwa kũleela wĩanĩ wake. Mwaka mweũ nĩwe ũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Atongoi aa ma ũlei nĩmaendeea na kũtũla mũtĩ ũtũmĩi wa mbũlĩli nĩ ateti me silikalĩnĩ kũvalany'a mbũmbano syoo kavindanĩ kala matambũka isionĩ kĩvathũkany'o ũndũ ũmwe na makanisanĩ, na vala maweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya ta kamanengete ũthei ene nthĩ wa kũmbana matekũsiĩĩwa. What is happening in our country is a violation of our constitution. Our constitution guarantees certain rights and freedoms. One of the most sacred of all is that of freedom of worship. When you come to a church, as you have come today with your family, you must be at peace with your God and at peace with yourself. No one has a right kuja hapa akudhulumu na akuumize na atupe tear gas ndani ya kanisa. Na mipango ya nchi ni kufuata sheria zetu. Yale maovu yote tunaona ni sababu ya kutojali sheria na kutumia matakwa ya mtu na uhuni. Maineena mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA kĩsionĩ kya Utawala, Embakasi umĩlonĩ wa sua kaũntinĩ ya Ilovi. Atongoi aa matongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka nĩmaweta kana silikalĩ ta yemete kwĩkĩa mbĩnĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe imanyamasya yĩla mendaa mbũkanĩ nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. You agree with me, the city center is not a place to do business. It's a place inhabited by police-assisted goons, wahuni ambao wamepatiwa mamlaka na serikali ya William Ruto. Where the OCS is taking the streets, instead of protecting the people of Kenya, they are the ones organizing goons to cause terror and mayhem in the country. We ask William Ruto to rein in on his CS and his PS to stop goonism, to stop chaos, to stop violence, because you are setting the stage for anarchy, where Kenyans can take the law into their own hands. O na ĩngĩ, atongoi aa nĩmaweta kana nthĩ ya Kenya ta yĩendete ngalĩkonĩ nthũku, maimũtaa President William Ruto kwĩthukĩĩsya mawendi ma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana mĩao nĩyaatĩĩwa. Zote tukubaliane ya kwamba tutafute uongozi bora na tutoke kwa uongozi mbovu. People are tired. Watu wamechoka. Watu wanataka, this is revolution time. Battle yenyewe imeletwa ndani ya kanisa. Nafikiri, I am not a prophet and I have no credentials to prophesy. Tukiendelea hivi, we are headed the wrong direction. Na hiyo wrong direction, wakubwa wa serikali mtaiona nyinyi wenyewe karibuni. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, akĩkany'a kana amũika ma nthĩ ya Kenya nĩmeyũmbanĩtye kũete mawalyũku ma ũtongoi kavindanĩ ũku ĩtũla mũtĩ Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kwa kũleela nthĩnĩ wa wĩa wake, na wĩa wake kwoseleelwa nĩ Kipchumba Murkomen, ũla nĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ. The youth of this nation have decided to take their country back. And if we are not careful, wataichukua na sisi tuwachwe kwa madhabahu na wako kule, because they have the impatience. They have the impatience. And they are concerned about integrity. Even in church, integrity everywhere. Nililinda mtihani na haikuibiwa. Utaiba kura zetu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. Embakasi hoye! Harambee! Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwakany'a kwa vanene ateti ala mekũthothya ithokoo vaa nthĩ ya Kenya, aiweta serikali ndyũmĩĩsya ĩtatwa ya kwenda kũkĩlya ithokoo vaa Kenya ĩvindanĩ ĩtwelekele ũnyuvanĩnĩ mũnene. Maineena kanisanĩ wa AIC Kipkelion kũya kaũntĩnĩ ya Kericho, Murkomen nĩwasya kana maovisaa ma volisi nĩmaendee kũatĩĩa mbũli ila inekisye nzeve ya kwĩtĩkya methoi ũmbanonĩ wa atongoi ma ũlei kũya Kakamega. Onesmus Kyalo na maũvoo. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Onesmus Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana mũuo wa nthĩ nĩwendee na kũnengwa mwanya wa mbee nĩ silikalĩ ĩvindanĩ nthĩ ya Kenya ĩkwĩkwatwa kũlika kĩvĩndĩnĩ kya siasa sya ũnyuvani mũnene. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kipkelion Town ĩla ĩ kaũntĩnĩ ya Kericho, Murkomen nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ateti ala makũthothya ithokoo, aiweta kana itengo syonthe sya ũsesei syĩ metho na nĩsyũmbanĩtye vyũ kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ ena mũuo. Ningetaka kusisitiza ya kwamba tunaenda muda wa kufanya elections. Mimi nataka niseme kwamba idara ya usalama iko imara kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaendelea kuishi kwa usalama. Hatuwezi kukubali kwa njia yoyote mtu mwenye atachochea vita kati ya ndugu na ndugu, kati ya jirani, vita za ukabila, cheche za maneno ambayo inaleta malumbano. Sisi tumesema kwamba mtu yeyote mwenye atajihusisha na mambo hayo atachukuliwa hatua ya kisheria. Nĩwakany'a kana silikalĩ ndĩũmĩĩsya onthe kũtata kũete ithokoo kavindanĩ ka ũteti, aiweta kana amwe ma ateti na ala maweta ta mate na agenda methĩĩtwe maikua goons na nzeve sya kwĩtĩkya methoi mĩkutanonĩ yoo no kana kũtata kũete matĩsya. So I want to request politicians, wale walikuwa Kakamega jana, wale walikuwa Nyeri, wale wamekuwa Nairobi, nendeni mikutano kwa amani. Nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na magoons na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana maovisaa ma ũsesei nĩmaendee na kũmantha ũla ũnaĩkisye nzeve ya kwĩtĩkya methoi mũkutanonĩ weyo kũya Kakamega kavindanĩ kala seneta wa Ilovi Edwin Sifuna ũnaumasya ũneeni wake, aiweta no mũvaka akwatwe na aivingũwa makoani. And I have no doubt in my mind, the IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio a blame police officers, he must be searched and arrested for that kind of act of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. That must be dealt with with finality. Murkomen nĩwaelesya kana mathĩna ma ũsesei nĩmathĩnĩkĩte na Kenya nĩ ĩmwe katĩ wa nthĩ ila syĩ na mũuo ĩlembetanĩ ya Africa. Ĩmenda ateti kũtwaĩsya kambeini syoo kwa mũuo, ayatha na ũsesei wa kwĩana katĩ ka mĩkutano yoo. Kenya iko salama. Tangu rais aingie ofisi, Mheshimiwa Profesa Kindiki akiwa waziri wa usalama wakati huo, tulikuwa na mashida nyingi kwa Kenya, mambo ya banditry, challenges ya Al-Shabaab, mambo ya mashamba, tulikuwa na conflicts kwa kila mahali. Nilikuja nikashikilia kazi hiyo na tumedhibiti mambo ya usalama kwa Kenya. Now Kenya is one of the safest places in this continent. Let me say this without fear of contradiction. The only challenge we feel and face as a country is insecurity caused by politicians ambao hawana sera, wanapanga vijana na goons wa kupeleka kwa mikutano, wanaenda kuleta vita kati ya ndugu na ndugu. Badala ya mtu ya kuitisha mkutano wake na kuenda kuuza sera, yeye anatembea na watu ambao ni watu wa kupiganisha watu na kupiga watu. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. President William Ruto nĩwaendeea ũtetea mawatho make ala wathanĩte ĩvindanĩ ya kĩũteti, aiweta kana mĩvango yonthe nĩkũendeea kwĩanĩa na mũno kũkĩlya ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Aineena kũya kanisanĩ wa JCM Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, easya kana ene nthĩ ma ũkwati mũnini nĩmaendee na ũtanĩa waki wa masoko, kũkĩlya maviasala, na silikalĩ nĩendee kwongela ũsyaĩthya wa ngetha mĩũndanĩ vaa nthĩ ya Kenya kwondũ wa maviasala maĩlu. Ruto nĩwendaa atongoi onthe kũkwatĩanĩa na kũveta mĩvaka yoo nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ. Mboni Mũtĩsya nũkũelesya. President William Ruto aweta kana mĩvango ĩla we na silikalĩ yake mathanĩte ndyaĩ ya nzeve na yendee na kwĩanĩa, na maũndũ ma vata nĩ kũkĩlya atandĩthya anini maũndũnĩ moo ma kĩũtandĩthya na kũĩkĩĩthya kana masoko moo nĩ maĩlu ma kũtethesya maviasala moo. Wakati tulisema bottom up, haikukuwa slogan, ilikuwa ni mpango. Tuliwaambia kina mama wetu ya kwamba pale wanafanya biashara, tutawapangia mahali pazuri pa kufanya biashara, mahali kuna stima, kuna maji, kuna usafi, kuna cold room, kuna storage. Leo mimi nafurahi Kiambu. Kiambu ndio kaunti nambari 1, mahali tumejenga masoko mingi sana Kenya. Hapa Kiambu tunajenga soko 29. 26 of them karibu tunazimaliza. Na mimi nitarudi hapa Kiambu. Kazi yangu sasa kuanzia mwezi wa 6 ni kuja kufungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama. Na wakati tutakuwa tunafungua soko, pia tutakuja na stock ya kina mama kufanya pale ndani ya hiyo soko. Ruto kana silikalĩ yake nĩkũendeea kũĩkĩĩthya kana ũsyaĩthya wa lĩu nĩwongeleka vaa Kenya na kũveta mbuloko ila syĩthĩĩtwe ivĩngĩĩsa ngetha sya aĩmi kuma isionĩ sya ndũanĩ, o ũndũ ũmwe na kwongela ũsyaĩthya na ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kya nĩma. Waeleza mambo ya kilimo tutapanga vizuri kama serikali. Leo tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha chai zaidi, tumeondoa brokers, tumefukuza wale macartels, tumepunguza gharama ya kilimo. Mbolea tumetoa 7,000 mpaka 2,500 kwa sababu tunataka kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka nikueleze Bishop, hiyo compassion ambayo unatoa chakula hapa kanisani, watu wasilale njaa. Tuko na mpango kabambe kama serikali. Tumesema tukienda mbele, sasa tutaongeza sehemu ya kutengeneza chakula kupitia irrigation. Ndio mumesikia tunajenga dams 50 kubwa, 200 zile katikati na karibu 1,000 ndogo. Nĩ kumana na kĩĩ vala wenda atongoi onthe kũendeea na ũkwatĩanĩa kuma iwangonĩ syonthe sya nthĩ kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi nĩwaĩla na kũveta mĩvaka yoo ya kĩũteti. Nawaomba viongozi tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi wote, mimi, Wamatangi, Kimani, King'ara, kutoka MCA, wabunge, senator, governor, women rep na rais. Sisi ni wafanyikazi wa hawa watu wa Kiambu na wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. Kuna mtu ya upinzani kwa hii, sisi wote hapa tuko hapa? Si sisi ni watu wa serikali sisi wote? Si mimi ndio rais? Si Wamatangi ni gavana wa UDA? Si Si mama county ni wa UDA? Si King'ara ni wa UDA? Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya na ala meũmũkwata mbau Professor Kithure Kindiki nĩmatũla mũtĩ ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya ODM, Oburu Oginga, kwasya kana kyama kĩu nĩkĩũmelelya mata kĩvĩla kya Maineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa Full Gospel Evurore, kĩlio mbungenĩ kya Mbeere ya Ĩũlũ kũya kaũndĩnĩ ya Embu, atongoi aa kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya matongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwenezi Geoffrey Ruku nĩmaweta kana kĩvĩla kya mũnini wa mũsumbĩ na kĩla kĩkalĩlwe nĩ Professor Kithure Kindiki ti kĩthei, na Kindiki nũthũkũmĩte nesa na vai mũndũ wa kũmũvetanga mwanyanĩ ũsu, maitũla mũtĩ kyama kya ODM kũmelelya mata mwanya ũũ. Na mimi nataka kusema hii kwa nguvu, ili kila yoyote ambaye anasikia asikie, yule ambaye ako na masikio asikie. Jameni, munatukera. Munatukera. Mheshimiwa Oburu, unatukera. Ulisema ukiwa pale Mombasa, tukasikia. Kwa nini urudie tena na tena na tena? Wacha kukera sisi. Tunajua ya kwamba kiti ya naibu wa rais haiko wazi. Kiti ya naibu wa rais, it is not vacant. Iko na mtu ambaye anajua kufanya kazi yake. Iko na mtu ambaye amefanya kazi, amesaidia rais wetu wa Kenya kufanya hiyo kazi ikasimama sawa sawa. O wĩ o vo, atongoi aa maiweta kana nĩmeũsesea na kũlũmya kĩvĩla kĩĩ kya mũnini wa mũsumbĩ. Tumesikia watu wakisema wanataka kiti ambayo umekalia. Wamemezea hiyo kiti yako mate, kwa sababu wewe umefanya kazi mpaka watu wakaona nguvu ya kiti yako. Mbeleni hakuna mtu alikuwa anahitaji hiyo kiti, lakini kwa sababu kijana yetu ameingia hapo akafanya kazi, akakuwa anazunguka Kenya mzima, tukaona impact yake. Sasa kila mtu anataka hiyo kiti. Sisi tunawaambia hivi tukiwa hapa Mbeere North, hii kiti hatuachilii. Ile mambo yanaendelea saa hii, si ati watu wa ODM peke yao wanahitaji na wanataka na kumezea kiti yako mate. Ni wengi, si mmoja, ni wengi, wawili, watatu, wanne. Rĩu andũ a gũkũ mũgetĩkĩra gĩtĩ kĩthiĩ kĩa deputy president, mũgetĩkĩra kĩthiĩ? Deputy president wetu ni fire, si fire? Tutamuunga mkono. Yeye ni noma, si noma? Kavindanĩ kau, nake mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki aineena nĩwaweta kana nĩmaũngamĩte nesa na kũmenda ene nzĩ ma ĩlembeta ĩĩ ya Mount Kenya kũlea kũlulutĩkw'a nĩ maũneeni ma atongoi ala makwenda mwanya ũũ. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tuko chonjo, we are very focused, na musibabaishwe na mambo ingine wanasiasa wanaongeanga, muone kama kuna shida. There is no problem, hakuna problem at all, kwa sababu tunaendelea vizuri na kazi tutafanya vizuri, and therefore there should be no cause of alarm. Tutaendelea vizuri kuendelea mbele. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ndiũnengelelya maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi nĩ kana amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya na ala meũmũkwata mbau Professor Kithure Kindiki nĩmatũla mũtĩ ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga kwasya kana kyama kĩu nĩkĩũmelelya mata kĩvĩla kya mũnini wa president ũsakũanĩ mũnene ũkĩte. Maineenea kanisanĩ wa Full Gospel kũya Mbeere ya Ĩũlũ kauntinĩ ya Embu, atongoi aa matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ĩsu ya Embu Cecily Mbarire, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ ũla nĩ Geoffrey Ruku nĩmaweta kana maĩlekya kĩvĩla kĩĩ na kĩla kĩkalĩlwe nĩ Professor Kithure Kindiki nĩkwĩthĩwa nũthũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte na vai ũndũ ũvetangwa mwanyanĩ ũsu. Twambĩte ũthiĩ ũthyũmũonĩ mũnini nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona ala mate ĩanĩe nĩ kyama kya ODM ungu wa Oburu Oginga ta maĩle kwĩvetanga na kũseũvya kyama kyoo? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV. Nĩ Philip Mũlĩli, mayaĩle kwĩvetanga kyamanĩ kyoo na nĩmathĩnĩe vo nĩ kyoo onthe. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, woni wakwa ODM nĩyaĩle kũtaanĩsya na UDA nũndũ maĩsa kwosa kĩvĩla kya UDP. Kwoou masyoke vala ve opposition maseũvye silikalĩ yaw'o. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Endeea kumya mawoni maku kũkonia maũvoo maitũ. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini, tũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Ashei akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũneke. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ ũitwe. Mbaitũ twaakengwa, tũkavaisya syĩndũ sya lato mũnene, tũimantha ũiiti tũteũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa. Twĩ vaa kũĩkĩĩthya nĩmwakwata ũiiti wa w'o na ũte ũthũ na mwĩĩ waku. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, Wakelĩ wa matukũ 24, tũkeetha tũiitĩa Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na Wathanthatũ wa matukũ 28, tũkeetha Kambu, vau Sidamu Hotel Lounge, vaa Nature Vital Wellness Center. Tũithongelasya kana kũkimĩa andũ mĩtĩ. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833, kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Maũndũ ma yaku, tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeea na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Ma Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 26 twĩ Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũumya wĩtano wa kwĩthĩwa na ũteti wĩna mũuo na kwĩthukĩanĩsya. Vamwe na ũthasyo wa kĩdemokrasia, ĩweta kana atongoi maĩlĩte kũnewa ũthasyo wa kũneenany'a na ene nthĩ vate kũlikĩlĩĩlwa. Ngavana Wavinya nĩwathuthya ene nthĩ kũĩmĩa ngwatanĩo, mũuo, vamwe na kwĩkĩĩthya ũneenany'a mũseo nĩ kana kwaka kĩsio. Robert Mũtukũ nĩ mũmbany'a wa maũvoo maitũ. Aineena kavindanĩ kala wavika ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Joseph Mlolongo, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwenda ateti onthe manewe ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maũmbano na ene nthĩ vate kũlikĩlĩĩlwa. Maneno ya watu kupigana, kuharibu vitu, democracy ikue. Ukitaka kuweka mkutano yako, weka. Maliza na we. Mwingine anataka kuwa na mkutano yako, afanye nini? Aweke. Amalize na afanye nini? Na akienda, maamuzi ni kina nani? Si nyinyi waamuzi? Nyinyi Wakenya mnataka amani ama hamtaki amani? Si mnataka amani? This country belongs to us. We do not have any other country. Ngavana Wavinya nĩwamenda ene nthĩ namo malũlũmĩĩlye mũuo na ũũmwe, vamwe na kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũla ũtonya kũtwaa nthĩ na mbee. If you go to Tanzania, bado utaitwa Mkenya, si ndio? Ukienda Uganda, bado utaitwa nini? Ukienda Somalia, utaitwa nini? Let us make a living heaven on earth. Peace, peace, peace. Hakuna kitu kikubwa kama amani katika maisha yetu. Kwa hivyo, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Ĩngĩ, Ngavana Wavinya nĩwaelesya maendeeo ala silikalĩ yake ĩminĩte kwĩka, aikũlya amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ mavĩtũkĩthye kĩnandũ kya wĩkwatyo nĩ kana kĩtethye aamwaitũ, amũika na makundi angĩ ala avinyĩĩe. Wĩkwatyo Fund imeleta shida sana. Imeleta shida pale bungeni. Mwaka wa kwanza niliweka pesa, wakakataa kupitisha sheria. Mwaka wa pili nikaweka pesa, wakakataa kupitisha sheria. Huu ni mwaka wa tatu, nimeweka pesa, bado wana tunaweza cheza na hiyo sheria. Na unajua pesa ikikataa kutumika inarudi wapi? Treasury. Mimi siwezi kushika pesa bila nini? Bila sheria. Lakini na wao ninawaambia, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, serikali iko na njia mbili ya kufanya vitu. I have been patient, lakini sasa lazima tutafute how we are going to help our women, but within the law. Tunaelewana? Kusaidia kina mama katika vikundi vyao, hata kina baba, hata vijana. Kwa sababu kuna ile pesa tuko supposed kuja kuwapatia, hiyo pesa iwasaidie. Muweze kufanya biashara zenu, muweze kufanya table banking. Ĩvindanĩ yĩĩ ya mboya sya Lent, Ngavana Wavinya nĩwendaa ene nthĩ kũvoyea atongoi na kũtetheesya ala avinyĩĩe kĩ-mĩkalĩle. Tuchukue huo wakati kujiombea na kuombea familia zetu, kanisa yetu, kaunti yetu na nchi yetu. Na najua Mwenyezi Mungu atatuongoza. This is a time of just praying, isn't it? Kuomba, kumshukuru Mungu kwanza. Kumshukuru kwa sababu yeye alitutumia mwana wake wa pekee akafanya nini? Akatufia sisi. Na ni vizuri tukija kwa kanisa, sisi kama wazazi, tuhakikishe watoto wetu wameingia kwa kanisa. Hakuna kitu mbaya kama wewe unakuja unakula sakramenti na watoto wako hawafanyi nini? Hawakuli, si ndio? Hata kama ni bwana, muombee aingie kwa kanisa na aanze class. Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atafanya hivyo. Kwa hivyo, asanteni sana. Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Robert Mũtukũ. Ekali ma Gĩthũngũri kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaleana vanene na ĩtambya ya kwakwa kwa soko wa kĩ-ũmũnthĩ, mũlatĩ ũla ũkua kĩmanza kya silingi milioni 100, na ũla ũtwaĩwe nĩ silikalĩ nene kĩthekanĩ kĩla kĩvathĩtwe kwakwa sivitalĩ wa Level 3. Matongoew'e nĩ Peris Njeri na Dennis Oyunge, ekali aa nĩmaweta kana ta ve na ĩvango ya silikalĩ nene kwosa kĩtheka kĩĩ kĩla ekali aa mavathĩte kwaka sivitalĩ me mwamba na silikalĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ Peris Njeri na Dennis Oyuge nĩmaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩlungu kĩĩ kya kĩtheka kyoswe nĩ amwe ma maovisa ala metw'ĩkĩthw'e nĩ ma silikalĩ nene na meenda kwambĩĩsya mũlati wa waki wa soko. Mewete kana kĩtheka kĩĩ kĩvanĩĩwe kwĩtha kyakĩtwe sivitalĩ ĩla ĩkwĩtha ndĩtethya ene nthĩ ala mekalaa kĩsionĩ kĩĩ. Hatujakataa market. Kunazo pesa 100 million zimetolewa na rais wetu, Bwana Ruto, and we appreciate that. That one is from the national government. Tunaishukuru sana. Lakini hapa kilio yetu ni moja. Wakati tulikaa chini tukaongea kama wananchi, tuliomba hii ground yenye tumekanyanga hapa inajiita Little Angels. Tuliomba hii ground ijengwe hospitali. Na ikakuwa that was our priority number one. Manake magonjwa. Saa hii hawa vijana unaona hapo wa pikipiki. Mmoja wao amekuwa Kenyatta miezi 6 saa hii. Akipata accident hapa, kama hatafika Mama Lucy haraka ama Kenyatta, amekufa. Hao vijana, mama kujifungua. Mind you, hatuna barabara mzuri. Mama akishikwa na labor pain hapa, tutafungua mama mtoto hapa kwa barabara, hawa vijana wakiangalia. Hii ground has to remain for a hospital. Our priorities are still intact. That we need a market, we need a hospital, we need roads, we need water, we need sewerage na kadhalika. But here what I say, in this plot of land, it was allocated a level 3 hospital which was to be upgraded to level 4 hospital by Her Excellency Wavinya Ndeti herself. And it is not good to get all this confusion that some people are coming here to introduce a market which is not very important. Ũndũ wĩ o vo, nĩmaendeea kũthingĩla kana maikũlea maendeeo, ĩndĩ silikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩtha ndĩtũmĩa itheka ila syaĩlĩte vandũ va kũnyamaasya ene nthĩ itheka ila ivanĩĩwe kwakwa syĩndũ ingĩ sya maendeeo. Surely, market is a project which is also benefiting the community, but we don't miss it here. Along the road, we have stalls. We have people with their stalls, and we have not complained that we are missing any other item. We are missing hospital. Hospital, yeah. We are missing hospital. Yes. Hospital helps everybody, even the marketeer. You carry your goods, you fall, you need the market. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Gĩthũngũri, Mavoko, kaũntĩnĩ ya Masakũ. We nũkwona ala mate ĩanĩe nĩ kyama kya ODM ungu wa Oburu Oginga maĩle kwĩvetanga na kũseũvya kyama kyoo kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Mwe akasya Mũtongoi TV nĩ Victor Lee kuma Masii Mũlaũ. Atongoi ala maĩle kuma katĩ wa ODM nĩ ala makwatanĩte na serikali. Mwe akasya Mũtongoi TV, ODM twĩsĩ nesa mwambĩlĩlya wayo aĩ wa ũlei. Kwoou yumanwe na UDA na maikwatana na ũpinzani twĩnũkye UDA tũmekĩĩte kaminĩ koo. Ũtongoi woo nĩtwaũkolile nũtũnoetye na ũvũngũ. Etwa Paul Wambua kuma Ĩlalambyo Mwingĩ. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa, endeea kumya mawoni ma kũkonya maũvoo maitũ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩmolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Saa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Helen? Unasema Helen? Mambo ya Helen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu. Mi sisemi Helen, nasema Helen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Helen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Helen wako. Helen Tea. Majani chai halisi. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbooni, Michael Kisoi Mũnyao, nĩwamũtũla mũtĩ mũmbunge wa Mbooni Erastus Kĩvasũ nũndũ wa kũnyungunyĩsya ĩvindanĩ yĩla we na anyanyae malaatĩlya ene nthĩ lĩu wa ũtethyo kuma kwĩ silikalĩnĩ. Aiweta kana we ndesa kũsyoka na ĩtina, ĩndĩ nũkũendeea na kwĩtĩsya ene nthĩ ũtethyo vala ũtonya kwoneka. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte ũtũinĩ wa Kĩvanĩ ũmbanonĩ wa mũnini wa County Commissioner wa Mbooni ya umĩlonĩ wa sua kũneenanĩsya mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ na ũndũ matonya kũmathĩnĩkĩa, Kisoi nĩwamwenda Kĩvasũ aete mĩlatĩ yake myeũ, ĩndĩ ti kwĩanda tũya mĩlatĩ nĩ ene. Titus Makao na maũvoo. Soi nĩwamũtũla mũtĩ kĩvasũ nũndũ wa kũnyungunyĩsya yĩla we ũendee na kwĩsũvanĩa ene nthĩ manewe lĩu wa ũtethyo kuma silikalĩnĩ, na vala wamũkũlya aetee ene nthĩ maendeeo, aiweta kana ene nthĩ mayamũsakũĩa kũaa mbasarĩ kw'oka. Na ĩndĩ yu, ai, yu tũkwenda ũnengane lĩu, kwĩ andũ angĩ makwenda ũtũvũa. Ĩla kũu ĩtina aiye, tĩkwona mheshimiwa na lĩu ĩ, lĩu wĩkanĩtwe ata ĩ? Yu nĩneewie amwe manambathĩie vaa mainengane fomu sya mbasarĩ, weethĩa mambĩte, ũĩ, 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 ũĩ. Ĩngĩ nĩnaĩ vaa nũndũ wa vata ũmwe. Vata ũla nĩnaĩ naw'o vaa nĩ vata wa andũ ma Mbooni manewe lĩu. Vaa. Mũnosa lĩu kala kanaĩ vo. Kwĩsĩla kuma kũnĩte mũndomo, ithe kũtĩtesĩ mĩvango mingĩ na kũtĩtaatĩkata. Tienda ũtinda tikũna kelele mbingĩ. Ai, no kĩla tienda ĩ, tienda maendeeo. Kana nata? Lĩu tinanengie andũ vaaya. Keka tĩ na mainga, kuma vaaya Kĩmandi kwĩsĩla Ngoni. Yo nĩmwĩsĩ lelũ ũsu ũkwatĩkĩwa lami? Nĩmwĩsĩ nũkwĩkĩwa lami? Nũndũ wa mainga. Twĩna lami ũngĩ wĩ vaaya kuma vaya, Kyala wendete Kĩteta Girls. Yo wĩna mũndũ ũnũkũkũlĩlya syĩndũ ĩ. No te no, wĩ na ũngĩ ũte ũkũkũlĩlya syĩndũ ĩ. Yo mũndũ ũla waĩle kwĩthwa ũyĩkala nthĩ nake mũkaeleana. Yo mũsakũaa mũyumbe nũndũ wa mbasarĩ yĩ yoka kene. Wa Jumatatu, wĩtũtavya mbasarĩ. Wa kelĩ, mbasarĩ. Wa katatũ, mbasarĩ. Wa kana, mbasarĩ. Wa katano, mbasarĩ. Wa thanthatũ, mbasarĩ. Mathikonĩ, mbasarĩ. Ũkesa ũkwata nafasi ya ũneena na mũsumbĩ ndĩ. Nĩwatũtemie. Ana wamũtemie. Nĩ ũmbanonĩ ũũ, vala Mbelenzi wamwenda Kĩvasũ atetee ene nthĩ yĩla wĩ mbungenĩ, ethĩwa ti ũu malee kũmũsakũa yĩngĩ. Mũndũũme ũla ũtaneena mbungenĩ enũke. P.O. Box kwa mũka. Kana mwĩasya ata ĩndĩ? Sisoi nĩwaneena mbungenĩ. Na ĩngĩ aema kũneena lami waumaa va? Ĩteew'a aineena lami ũkoka. Nĩw'o kana tiw'o? Nĩsaanĩw'a ekilya veekĩwa lami vala wambĩĩa. Mũndũ aithanũka vu na aikũnwa visa na aikya mitandaoni, aye launch lami. Mũndũ ũla wĩsĩ vala lami wumaa nũlatasya. Yu ĩ, kĩlomita 7 sya kuma vandũ vetawa kwa Mũtĩsya Ngomali kũka vandũ vetawa Kalawanĩ nĩsyakũemie myaka 10 na ĩtwesĩ vala lami umaw'a. Ũmbanonĩ ũũ vala nake Mainga wamatha ene nthĩ nũkũendeea na kũmetĩsya maendeeo kuma silikalĩnĩ yĩvo ĩla nene na ĩla ya kaũnti. Kĩnĩkyo silikalĩ matwĩkĩie kyaũ? Bado tĩsyokĩtĩkĩle the other side. Kyũnũ vekĩwa kyaũ? Tikakwatany'o na wĩva? O kya kathingĩ kĩkara. Maũndũ asu twĩ namo. We need education kyaũ na priority, ti ũw'o? Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kĩvanĩ Mbooni ũmĩlonĩ wa sua kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Ũte na kũũngamya maandamano na kũtũngĩĩa ũuu vaa nthĩ ya Kenya, ngwatanĩo ya President William Ruto na mũtũtia Raila Odinga ungu wa serikali ya broad-based kwothotheie wanĩko kyamanĩ kya ODM ĩtina wa amwe amemba kũnewa myanya ya serikalĩnĩ na angĩ kwĩtha maileana na ngwatanĩo ĩĩ, mwanĩko ũla wĩ ũtheinĩ oyu kumana na makundi elĩ kwĩseũvya na kwĩyũmba me moka kũvikĩĩa kũtwaĩĩsya ũteti me moka. Katĩ wa makundi aa nĩ yĩla ya Linda Mwananchi, ĩla ĩtongoew'e nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩu kya ODM Edwin Sifuna, na ĩla yĩthĩĩtwe yĩileana na ngwatanĩo ĩĩ ya silikalĩ ya broad-based vamwe na silikalĩ wa President William Ruto kumana na kũema kwĩanĩsya agenda 10 ila weekĩie wĩw'ano wa kũsianĩsya ena mũtũtia Raila, vala kũema kwĩkwatany'a na kambi ĩla yĩthĩĩtwe vo ya ũlei kwongelete kambi sya kĩũteti masembanĩ ma ũsakũani twathi kũvikĩĩa kambi itatũ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nengo ũthei nĩ mũtũtia Raila Odinga kumya maoni mai kĩvathũkany'o na amemba ala angĩ ma kyama kya ODM, na mũno ala manaĩ manalika ũlany'onĩ wa silikalĩ ya broad-based na President William Ruto. Mwandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna ethĩie vandũ kĩvathũkany'o ĩtina wa kĩkw'ũ kya Raila na ungu wa ũtongoi wa Oburu Odinga eta mbele na ũthothĩe kwanĩka kwa kyama kya ODM ikundinĩ ilĩ. Yĩla Linda Ground ĩtongoew'e nĩ Oburu Odinga na Linda Wananchi ĩtongoew'e nĩ alĩ kyamanĩ kya ODM evo Edwin Sifuna. One term, one term, one term, one term. Mwambĩĩonĩ wa wanĩko, Edwin Sifuna matwaisye ũmbano wa mbee kaũntĩnĩ ya Busia, vala ũneeninĩ woo makosoie kĩla mawetete ta kũema kũnewa ũthei wa kumya maoni kĩvathũkany'o kyamanĩ kĩu kya ODM. Mbee wa kyama kyu kũtwaisye ũmbano wĩ mwanya wa ũtongoi wakyo kaũntĩnĩ ya Mombasa, vala mamũvetangie Sifuna ta mũandĩki mũnene wa kyama kĩu, ĩndĩ atũngĩwa nĩ koti. Ta mbee ĩla yaetie wanĩko mbeange vaa, kambi ya Sifuna yĩendesya rasmi mbũmbano sya kĩũteti wa mbee wa kyumwa kĩvĩtu mũsyĩnĩ wa Kitengela kaũntĩnĩ ya Kajiado. na Wathanthatũ wa kyumwa kĩĩ kauntinĩ ya Kakamega, vala kambi ĩla ya Oburu ĩtethĩĩtwe ĩtitwe ĩtina, vala kyumwa kĩvĩtu atwaisye kampeini ĩlembetanĩ ya Kĩsoonĩ mbee wa kwĩka ũu Wathanthatũ ũũ kauntinĩ ya Siaya, vala methĩĩtwe maitisya kũmasembethya alei kyamanĩ kĩu kya ODM. Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmenituma. Ruto! Ruto! Mnasema nini? Nawaambia kama hii serikali inakuja kutuomba kura, kwanza wafufue wale vijana wetu waliuawa, kwa sababu waliua vijana wetu, na hatutakubali watu wanaua vijana wetu. Harambee! Tuko na wabunge zaidi ya 80, tuko na wabunge karibu 90. Wale watu wameenda kando ni wabunge tano peke yake. Wabunge 85 wako hapa na Dr. Oburu Oginga. Wacha tuwache propaganda, hakuna chama imegawanyika, chama iko imara. Chama kimeamua daktari. Sasa mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Kama chama imekaa ikasema, sisi tunafanya nini? O na ĩtina wa kũweta kana kyama kĩu kya ODM nĩkĩũtwaĩsye ũneenany'a na syama ingĩ kũmantha anyanya ma kũendany'a namo ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka twathi wa 2027, kambi ya Oburu ĩla yĩ na maminista onthe ala molootetwe silikalĩnĩ ya broad-based yoneka yelekele ũkalĩkonĩ wa kyama kya UDA. Nayo kambi ya Sifuna ĩla mbũmbano syayo syĩthĩĩtwe ivithũkĩwa na andũ ala meũwetekana ta ma ũvandũ wa silikalĩ na maovisa ma volisi, yĩthĩĩtwe yĩyũngamĩtye yĩyoka na kwongela kambi sya kĩũteti masembanĩ ma ũsakũanĩ twathi kũvikĩa kambi itatũ. Hatutoroki leo, zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. O na ũu wĩ vo, kũvukwa kwa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja nĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na kũmũtw'ĩkĩthya mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwĩtha e mwene kĩvĩla wayo kũnokĩlya makũlyo kũkonya ĩtambya yĩĩ. Kumana na kwĩtha kyama kya ODM kĩtaauma ngwatanĩonĩ ĩĩ rasmi, kĩndũ kĩla Oburu Odinga ũnawetie kyama kĩu nĩkĩkwosa matambya kwĩvetanga rasmi ngwatanĩonĩ ĩĩ. Vala Oburu mataaĩsa kwĩka kĩu, ĩtambya ya Mister Kenyatta yĩkwoneka yĩ ya kũthokya alei kyamanĩ kya ODM ngwatanĩonĩ ĩĩ na kũmakwatany'a na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũmesya vinya mbeange. Vala atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei methĩĩtwe maikosoa kũvithũkĩwa kwa mbũmbano sya kambi ya Sifuna. Tunaendelea na kuunda record mpya, hata ya jana Kitengela. Vijana wawili wakauawa, watu zaidi ya 50 wameumizwa na polisi kwa mkutano ambao ulikuwa halali. Hata jana pale Kitengela, Murkomen ametuma askari kupiga Sifuna na Babu Owino kwa sababu ODM imesambaratika. Unajua huyu Kasongo alikuwa amenunua ODM, akanunua kwa watu watatu. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga na Junet Mohamed na huyu Gladys Wanga, lakini ODM ile ya baba yote ikabaki na Sifuna na Babu Owino. I can tell you for sure, it is not police officers who are using those tear gas, and they are not used under the command and the direction of the police officers who are in command, including the Inspector General of Police, and therefore investigations are being carried out the same way we're investigating those who have bullets and guns. Those who have tear gas canisters in the wrong hands must be investigated. Vau mbeenĩ, ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩle kana kwanĩka kwa kyama kya ODM waĩ mũvango wavanĩwe nĩ President William Ruto nĩ kana akwate ũthei wa kwĩyaka kĩũteti ĩlembetanĩ ya Nyanza, vala wavingũie mũomo wa kambi ya alei kyamanĩ kĩu kya ODM ĩla oyu ĩtongoew'e nĩ Sifuna kwĩyĩunga na kyama kyake kya DCP na ũkalĩkonĩ wa ũlei kwa jumla. Ĩkũlyo yĩtiala kana kambi ya Sifuna nĩkũendeea kwĩtha yĩ ya katatũ ya kĩũteti vaa Kenya, kana vau mbeenĩ nĩmekwĩyĩunga na ngalĩko ya ũlei. William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino, ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner. No problem. Ndilivotia kumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na nũkwona ala mate eanĩe kyamanĩ kya ODM ungu wa Oburu Oginga maĩle kwĩvetanga na kũseũvya kyama kyoo. Mwakasya ODM nĩyaanĩkie ngalĩko ĩla ya Babu Owino na Sifuna nĩyo ODM ĩla Raila watiie. Etwa David Mwaimbithũka kuma Matuu kũya Ĩyata. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũatĩanĩa naitũ. Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Kwa oyu, ngũtia na kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ Monday, kaũntinĩ ya Masaku kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na nundu, kĩseve na mbua isionĩ imwe, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 21. Kaũntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua, matu, sua, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 19 kũvikĩa 25. Kaũntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu, sua, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 19 kũvikĩa 26. Kaũntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu masaanĩ ma mũthenya, kĩseve, sua, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 25 kũvikĩa 31. Na mũthya, kaũntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu na mbua nini isionĩ imwe, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 27. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.